Hello everyone. Today it's Wednesday, August 18. Just a few days ago, on August 14, Saturday, August 14, we received terrible news coming from Haiti, and since that time my heart is broken, and it's really hard to think about our brothers and sisters over there, what they're going through. As you heard, terrible and a massive earthquake shook the southwest part of Haiti, and many people were found dead. Already 2,000 were found dead, and more to come, and close to 10,000 people were injured. The local hospital are completely overwhelmed, and it's a total chaos in the city of Lekai. And on top of this, they've been hit just a couple of days by the tropical storm Grace. I thank God we're in contact with the church there and our team with the orphanage and school, and everybody was found safe. At this time, I would like for you to take a moment to listen from Joel and Ginny, who lead the leader of the Lekai church. They survived the earthquake in Port-au-Prince 11 years ago, and once again we're safe. Listen to them. Bonjour, mon nom c'est Jean-Joël Claude et j'ai ma femme à ma droite, c'est Claude. Donc c'est un honneur pour nous de partager un peu comment nous avons vécu le tremblement de terre hier matin. Donc nous étions réveillés et puis après notre dévotion, donc la terre s'est mise à trembler. C'était une sensation terrible. Donc de s'être enfermé dans une chambre qui va à gauche, qui va à droite. On n'a pas pu vraiment tenir son équilibre, c'était vraiment difficile. Mais heureusement, Dieu avait mis une cuillère sur les lèvres de Junie qu'elle ne cessait de répéter. Donc, je vais la laisser partager un peu avec ce qu'elle a répété. Ce que je répétais, ce que Dieu avait mis dans mon cœur et sur mes lèvres, je répétais sans cesse: mon Dieu, sauve-nous, sauve le pays, sauve les enfants. Et je répétais encore: mon Dieu, sauve-nous, sauve le pays, sauve les enfants. Donc, il semble que Dieu avait répondu à cette prière parce que, en répétant ces phrases, tout d'un coup, le tremblement de terre s'est calmé un peu. Il nous a donné le temps d'aller dans la chambre des garçons pour voir ce qui s'était passé avec eux. Heureusement, ils étaient déjà sortis. Donc, nous les entendons crier: papi, mamie, sortez, sortez, sortez. Et puis, quand nous sommes sortis, ils étaient déjà dehors. Donc, gloire à Dieu, nous sommes sortis vivants du tremblement de terre et nous vraiment glorifions Dieu pour ça. Et puis, nous sommes vraiment reconnaissants parce que nous avons vécu le tremblement de terre en 2010. Dieu nous avait sauvés la première fois et il nous a sauvés encore une deuxième fois. Nous sommes très reconnaissants pour ça. Nous sommes également reconnaissants parce que on a eu le privilège de visiter l'orphelinat. Tous les enfants de l'orphelinat sont sains et saufs, ainsi que tout le personnel. Tous les disciples sont sains et saufs, malgré tous les problèmes, malgré toutes les difficultés que nous endurons actuellement, parce que tout le monde dort dans la rue, mais nous sommes très reconnaissants envers Dieu parce que nous sommes sains et saufs. Ensuite, l'autre chose pour laquelle nous devons prier, c'est il y a deux frères, alors il y a deux disciples dans l'église qui ont perdu leur maison. Donc, ce sont des défis, sans parler de deux disciples qui ont perdu des parents proches. Par exemple, il y a un frère qui avait enterré sa maman samedi dernier parce qu'elle était malade et qui, le tremblement de terre a tué son papa également. Donc, c'est quelque chose émotionnellement qui est très difficile à supporter. Donc, ce sont des choses auxquelles il faut faire face, à part des besoins de base comme la nourriture, les éléments de toilette, des choses comme ça. Donc, amen, nous sommes contents que nous ayons la vie
I want to say thank you. Thank you so very much for your prayers. Thank you so very much for your love. And may God bless you. Ok, merci beaucoup. Thank you, Joel and Ginny. We're praying for you. And at this point, I want to thank you for those who are listening. Thank you for your email, text, phone calls, all your encouragement. It's so encouraging. On behalf of the children, on behalf of our brothers and sisters, thank you. And thank you also for your support. The needs are great, and already we are responding to many needs. There will be some homes to be repaired or rebuilt completely, and also many needs at the orphanage and the school. But at the moment, we try to bring urgent relief with food, with clean water and care. If you are Americans, please go visit the website of Hope Worldwide, as they are raising funds right now. And if you're Canadian, you can also give throughout our website, oasishaiti.org. Thank you so much for your prayers, and thank you in advance for your support as well.